Kebu live fire ko tahu sejaratai. Ang tini live khaimani region abono chini manai Hollywood ni bagui chungmia Agartala o donation khaileka tai chini o jaga chini tipra sarok belai no chungo support khaika tai kobundo fani boro robo chungno support khaika o jaga o chung chini manai Hollywood ni bagui chung beskang salo chung besuk jaratai chung bono chubai rohai mano chung chai togino tongo chung tini thangnai gabodi bazaro norok tomungno chungbai a jaga je donation khaikano norok logir namo chungkhai a jaga phai chungbai kwrwngwi mano chung tini sarik ni 3 ta ni simi chung gabodi bazaro chung collection khainai chini manai Hollywood department ni bagui kebu tapsu jaratai phaiako Khafur Jamadia hi Khafur ani bo belaino sak hamyangi tongo haipono ang hi dada phone kaham Khafur nono bo lamsogo CHINI JORA ni so norok comment khaidi norok bo jagani nai tong norok comment khai sadi phone kaham dada Vishal Blog Official 223 phone kaham dara maida chakha chung maiche chung mia horni simini maicha jagya thumani tabubu maiche ko phungni chung mia rajokhara aguliwa Hollywood ni bagui chung donation khaimani nogo phaikeno lengmani mai muiche mali thui paikha chung tini thangnai gabodi bazaro chungno a jaga lukurok chungno belaino comment tui samabai chung borokni kokno tini accept khaiyo chung gabodi bazar thangnai tongo norok tomungno a jaga thangai chungbai kwrwngnamo chungkhe a jaga phai malai phai mano yakaba norok online tifano chini manai no chubai mano belaino serious yakaba belaino khairokma singcha bufa gwerui khoroksa cherai 8 bosorni cherai tabuk rang puisa kwrui ni bagui sak hamnai jemai yangui tong tabuk bo norok comment khaidi norok comment pornai ang tabuk norok background rok kese kese ngui mano yang obongke tabuk Agartala no tongo oro belai gari gura kwbang ni bagui background kisa khorang ogoi mano dada number riga dinini number na de 6909966796 taisa sapinai ang 6909966796 can you speak in English yes background up okay kokore background kong mano o jaga o norok bo jagani nai tong yakho bo jagani norok tabuk je live nai tong norok comment khaidi khoroksa khai ang norok comment pornai assalamualaikum sabik jig nini comment ang tam sasina bo assalamualaikum nini comment ang nini kok buji yang tongkha tini live phaimani region obono Hollywood debarma hwnwi cherai khoroksa 8 bosorni bufa thwi thangka tabuk bono Shillongo tlangna bagui rang puisa belai ni borok nukhungo crisis wngwi tongma bai chung bini bagui tini mia yakhaba thangnai takarjula bazar jompui bazar tingge mia chung rajokhor agulio chung bini bagui donation khaileka ang tuiduni si belai no hambai tuiduni borok rokno norok kwrwngwi tongma bagui olok official blog no tomung norok ni yango kebo chuk yangi tongkha kebo cha yangi tongkha ke chungno chungbai kwrwngwi mano yakaba chungno sahordi chung a jaga thangnai chung visit khainai bwsuk jora chung chubai man nainai sarul boygan husbahan
kaham no tabuk o cherai nogono tongo bini bubuk sakogoi belai no serious bwskang ni January ni 10-11 tarikh tlangna bagwi rang puisa chugyangni tongma bai chwng tini to December ni December ni 31 tini no last 2024 haibano chwng bini bagwi duku kosto no chwng nasikyawi bini bagwi chwng samung khai tongo tongmung no norokbo tini kabaddi o phaiwi kebo chwngbai loger namo chongkhe ah jaga phai norok kwrwng phai mano. Jotono no phung kaham tei chini jora ni so jotono no lamsogo bwskang ni 1 tarikh no nasigoi jotono no happy new year hingkhe tini chwng live o phaimani region hingkhe abono chini mwnai Hollywood khoroksa belai no chugyangui tongma bai chwng bini bwskango bini nukhungo chwng bwswk jelatwi bisal gabodi bazar ni sabo tong gabodi bazar ni sabo tong kwrwngwi tongkha norok comment khai di tongmung no norok chwngbai loger namo chungkhe tini chwng sarik ni 3ta tamani jorao no chwng ah jaga donation khainai ani bu belai no sak hamyangui tongo tamoni hinkhe obo tabuk belai wai tongo thangnai sal kisa swkang ang je ekta accident wngmani accident wngthano ani obo kisa duku manma bai belai no tabuk ani obo sai tongo. Chini ni yagobo tabuk belai no rang puisa ni bagwi short wngwi tongo tamoni hinkhe tabuk mas ses ni bagwi chwng bike thok dana phanisi tabuk rang aswkha kwrwi wngwi tongo miya khoroksa chwng no takhuk chubakha belai no ang o takhuk no hambai rwna muchung tamoni hinkhe bini je chubamung bai chwng miya thok dadrwk phano rang chwng no borok help khaima bai chwng miya thok dadrwk rang mankha hingkhe chwng tini bo amhaike no thangnai gabodi bazar o norok tongmung no chwngbai kwrwngna muchungkha hingkhe chini kokdwk number naimano wngyakhaba chini je o live ni tola o norok phone number naimano chini kokdwk number wngkha 6909966796 taisa ang repeat khainai 690996 o jaga o norok thangwi kwrwngwi mano chwngbai wngyakhaba tongmung joto keboni kami o keboni para o norok ni hamya chayangui tongkha hingkhe chwng no kwrwngri chwngbai kwrwngri norok ni je duku kosto no chwng phunuknai chwng bwskang salni bagwi chwng jotoni bagwi no chwng tongnai norok ni gana o chwng tongnai norok chwng no sahardi chwng phainai chini Hollywood debarma hingkhe tabuk bini kami o no tongo tei bini buma khoroksa tini miya horo chwng no kabui sahorkha tamoni hinkhe bini cherai belai no serious ni bagwi bwskang salo twlangna bagwi rang puisa kwrwi wngma bai chwng no belai no help sanma bai chwng bini bagwi basakha tamoni hinkhe chwng khoroksa amhaike je chugya jora o chubalai hinkhe bwswk tongthoklai thangnai sal kisa swkang norok nugui mankha chini mwnai Rihan debarma no chwng amhaike no chubai rohorka jara tamo wngmani je o Hollywood debarma tabuk je bini bohok agi khimaya wngwi bini je khimani je bohok twi operation ekbar khaikha aboni pore 2 step khainani jora o no je bini bupha o swngchar no yakari thangma bai borok ni nukkungo rang puisa kwrwi wngwi tini lukur ni bwskango wngyakhaba public ni bwskango borok phaiwi lasi kiriya khlaiwi borok tini donation help ma sanka tei lukurok no borok chubachuk sanui no tongkha hingkhe chwng bini bagwi tini je mansak chwng lukuni thani donation khaiwi chwng rwinani thangwi tongo bwskangni salni 2 tarikh o norok tongmung no chubana muchungkha hingkhe o screen o norok QR code nukhono ah jaga phano thangwi chubadi wngyakhaba je borok ni Google Pay number ah jaga phano thangwi norok chubadi chwng norok no puila ni simi paithak jora chwng norok no update dwi tongnai je o cherai ni
tlang ya san chung norong no update dei tongnai bwskangni 9 10 11 tariko tlangnai hini chung no sahoro norok bo jagani nai tong norok chung no comment khaidi ang norok ni kami ni mung rok porinai Liza Deborma. Mia chung Agartala chung donation khaika o chorani bagui je Oliu Debormani bagui chung no o jaga kubun fani borok bo belai no chaja khatam ni hingke chini tiprasani wngui omhai rajakhor aguli bo kebu omhai ke donation waisipani khaya ko hinui chung no sawo borok norok no puila hinui chung no samabai borok belai no bwkha tongthokjagui chung no chubakha je borok ni mansa borok chung no help khaika borok chung no kwbangma experience rwkha tamni hingke norok ni je kwbangma politician tongo wngya khaba kwbangma neta tongo borok no help sandi hinui saka plus tei borok chung no kwbangma doctor ni je experience rwkha o jaga tlangkhe omhai wngnai o jaga tlangkhe omhai wngnai hinui borok chung no experience rwkha kwbangma o jaga Agartala chung nugo chini borok tiprajak wngya khaba chini borok je tiprajak tongnai rok kumun fani borok rok bai kwbak laiui wngya khaba je yakrom lai himlaijak rok nugo chung borok no ambasa mononisi dara ang hambai ambasani wngui nung kwrwngui tongma bagui chung o jaga je rajakhor agulio chung phaikang no nugo chung omo haimang nung nugo je privacy chini borok kubun fani borok bai je chasmai tonglai wngya khaba je relationship tonglai berailai tongmani kwbangma o jaga student tongo tamni hingke buma bupha agulio porna bagui rohoro tei single life is the best hambai no bo kwrwngma bagui puila no happy new year no bo hingke chung o jaga nugo tamni hingke chini tiprajak bwrwi rok kwbangma kubun fani borok rok bai je gurina bagui ke rang tongo borok ni chung khoroksa chwraini bagui chung emergency ni bagui chung borok no help sangkha borok chung no rang kwrwi chung no ulta lasimung rwo buini bagui omhai khai norok rang chana bagui omhai khai hinui chung no lasimung rwo haifano chung abono chung lasiyawi chung kiriyawi chung tini o chwraini bagui chung o rajakhoro chung mia donation khlaikha tei chini borok bo baksa omhai samung khaimano chajagya tongo tamni hingke borok bo belai no tamni hingke baksa borok ni bagui je samung kaham khainai bo hamya hinjagui mano haifano chung abono bwkhao uansukyawi bwkhao chung mokoyawi chung samung khaio chwraini bagui bui kaham phano satung hamya phano satung chung abono chung nasikyawi khakcha digi no simi no chung nasigui chung mia je o agulio chung donation khaikha chung mia puila khaikha chini rajakhor agulini je niyuma wngya khaba niyum rajakhor ni je chini rajbari bwskango no chung mia puila khaikha aboni pore chung thangkha je chini Rabindra Bhavan bwskango aboni pore chung thangkha je Shakuntala o aboni pore chung thangkha teisa Abhinagar ni pore chung thangkha Lake Chomini ni pore chung thangkha city center ni pore chung Vishal market o thangkha chung o baikano chung mia horni 10 ta jora tei chung agulio chung donation khaikha hello every jotono phungkaham jotono phungkaham haini hai teisa norok comment khaidi hingke chung omo haikhe chung naisigui naidi chini Agartala o chini tiprajak wngya khaba chini tiprasa rok kwbangma tongo borok ektaka khe chubakhan no chini Agartala simia chini sara Tripura o chini je tiprasa rok tongnai rok 14 lakh tiprasa tongnai rok je borok ektaka kheno chubakhan khe chini mwnai thangui bisi 5 lakh si bini bagui 5 lakh si belai no kom no hinui mano wngya khaba je chubakhan khe to kom no hinui mano belai no chugya tabuk bono jotono help khainani khaibaidi jesuk mansa norok o video no share khaidi tei bini je mangpili no share khaidi kwbangma chung mia o jaga phai nukha chung no kwbangma luku rok chung no photo rok tisaka tamni hingke chung no baji khaima hai wngjago borok chwngno chung no o chwrai social media rogo rwjak kuno NGO da norok kuno wngya khaba kuno politics bai kwrwngjak da amtui rok no chung no swngkha chung saka chung obo kwbangma chini borok phungkaham phungkaham khumpuiti Deborma no bo lamsogo chini live o kwbangma chini borok rok chung no
chajai ke ango tamni hinke amhai je chini tiprasani bagui o jaga khaifaimani bagui ang nakar sano borokno puilano chwng kebono chwng khogui chwng keboni thani chwng khogui naiya chwng keboni thani chwng jabardasti naiya chwng borokno just request khaio norok chwngno chubaidama no chwng aswk chini borokno request khaio tei ang belai belai hambai no muchung chini lek chomini yakba chini obinagar chomini o je chini tiprasa tongnai rokno borok chungno aswke sonman rwui aske chungno accept khai borok chungno o jaga miya donation khaitano logi kha borok bo je okra sakra tongnai rok borok chungno belai no hamjaka tamni hinke kwchal kwchal ni phai bo norok amo hinke chini tiprasa ni bagui samung khaima bagui hinui single life nung reply nung ready da bo single life bo reply ready no bo je jaga phano ani kok no bo accept khaio chini single life bini kaisa channel tong norok nugui no mankna je dal bidal news entertainment hinui norok o jaga thang bini channel no bo subscribe khaimano tomung no norok tini o channel no subscribe khaijaya tongui tongkhangke subscribe khaina baidi ang si dara ang jompui ni si au khumpai darma nung jompui ni kami kisa sadi bo jaga ni nai tong nung chwng tini cherai ni donation khaina thangai tongo gabodi bazar o norok tomung chungno logerana muchung khangke a jaga phai chungbai kwrwngui mano chung jotono no lam soknai tamni hinke chini tiprasani bagui yakubu je chini cherai ni bagui chung palkhe samung khaikangke jotono successful wngnai norok thangnai sal kisa swkang nukhono chini je passion chung phataro hamani amhaike no successful wngui phaibai kha jompui jola donation khaika chung au chung jompui jola bo donation khaika chini jompui jola ni bazar committee rok bo chungno belai no chajaka kubun jagani tiprasa no phano o area o chungno sebruma bagui borokno bo hambai pai philiama ro tam hinke borok ni chuba chukbai chung jompui bazar o successful khaimangka donation khaimani o cherai ni bagui chung tabo tongo agartala o chung oroni thangnai chung 10 ta rogo chung yang jerani tei thangnai chung khumulungo puila thangnai khumulungo thangui chung thangnai gabodi bazar o direct a jaga chung committee rok bai kok salainai committee rok chungno accept khaikangke chung a jaga donation khainai tomung accept khaiyangke chung khwnani bisingo no chung o cherai ni donation no chung rwinai norok bo jagani nai tong chungno comment khaidi tei norok kebo logerana muchung khangke chungbai kwrwngui mano chini kokduk number wngkha 6909966796 taisa hai repeat khaine ang 6909966796 norok o jaga o kok chungno sahari mano chungbai kwrwngna muchungkhe tomung no norok ni keboni bwkhani kok rok share khaina muchungkhe chini kokduk number bai norok kwrwngui mano norok background rok kisa kechek kechek phano wngui mano obo hwnkhe agartala o gari gura kwbangni bagui sound phatarni background phai mano chaya tongkhangke jotono nakardi norok tabo comment khaidi ang norok comment kaisa kaisa khe porinai chini tiprasa rok naisingui naikhankhe kwbangma kami kami jaga rogo kwbangma current kwrwi twi kwrwi huk kwrwi nok kwrwi tongjaknai nok thai kwrwi kwbangma naisingui naikhankhe chini tiprasa rok bwswkchi hamyao kwlwkjak tabuk wngya kheba chini drugs chai tongnai chini cherai rok borok bo haino belai no hamya lamao kwlwkjak chung aborokno tamkhe kasonai chung tiprasa thanjaknai tamkhe chung aborokno kasoiman aborokno chung chai tongano chini social media ni bwkhaktwi wngya kheba chung awareness khaiyano bwskangni salo chung bwswkjak chai tongui mannaiano chung chini tiprasani bagui thangnai sal kisa swkang norok nugui mankhana chini taku khoroksa yakung kwrwi belai no tongnani nok thaibo kwrwi buini nukhungo tongo bini mung wngkha mongorai deborma bo belai no chukya tabuk January phaikhe no hangrai jotono saimano hangrai o hangrai ni dino bo tabuk room chalogui chana bo bini phan kwrwi tamoni hinkhe bini room bo repairing khaimaiani bagui chungno daily no call khaiui kabui sao sir chungno amhaike help khaidi rang kisa help khaidi hinui chungbo help khaina phano chini yago rang khokja phan kwrwi tabuk tamoni
chini ang ni jisi ani ren ni bara ang tabuk sukjara tei rimaya ang lasima sing tongo tamni hingke chungbo chugya jora phanmaya lukoni phanma chungbo chubai mano bwskang salo kwbangma lukorok chungno omhaike chung tripura sarokno chubai tongmani kwbangma lukorok chungno chajakya ongo norokro social media amtui haike khaiui tripura sarokno mung hamya khai amtui rok hinui sabo chungno kwbangma borok chung haifano abono chung nasikyawi chung tisukpan kaham wngna thangke hamya bo wngnai kaham bo wngnai abono chini talikao swijak tamoni hingke chung abono chung nasikyawi chung bwskang bwsukjara tei kaham khe chung samung khai mano abo chini naharmung norok thangnai sal kisa swkang nukha chini je tripura je khoroksa viral wngui tongmani chini Tina Deborma mungoi khoroksa belai no tabo social media o viral wngui tongkha tamoni hingke je chini bubagrani bongshoni je koknoti sawui samo bagui bo belai no tabuk lukurokni thani o pressure manui tongo tamoni hingke chini bubagra wngkha khoroksa rajbongshoni borok bini bagui kebo kok silchai maya Hari Kumar Para Hari Kumar Para ang abo to sigraliya biyang bo wngkha ani para bo jongpoyo no ang tabuk tongo khumulungo ani office line wngkha khumulung degree college o ang tabo tongo khumulungo no nung tongmung no chungbai kwrwng no muchungkha hingke chini kokdwng number nai mano chini screen o rijak tongo channel ni description o norok ah jaga thangui keboni kami o ongya khebo keboni amchaio hamya wngui tongkha hingke norok chungno sahordi Sikla good morning bro good morning nono bo lamsogo CHINI JORA ni so happy new year advance jotono no norok bo jagani nai tong chungno sadi chung norok ni comment porinai ang bisito live khaiklak tei ko nono bo bro phone kaham nono bo bro do hingke chung tini live o phaimani reason wngkha norok nugui mankhano je thumbnail o cherai khoroksani tabo belai no serious bubuk sakogui tongkha je operation khaimani abo bubuk sakogui belai no kirima singchangui tongkha tei bono tabuk shillong o twlangna bagui rang belai no emergency nangui tongo hingke norok tongmung no bono chubano muchungkha hingke norok screen o je QR code nukhono ah jaga thangui chubai mano ongyakhaba norok tini chung gabodi bazar o donation khaina thangui tongo norok ah jaga phai logi rwphai mano je phainai rokno ang lamsongnai jotono no chini monai Hollywood ni bagui je help khainai phainai rokno tei je chubai tongnai rokno bo ang belai no paitli hambai maro tamoni hingke borok ni je mansak borok chubai no tongo je chini tripura sakha ganang maya ganang tripura sarok kwbangma kubun dophani borok rok bo mia chungno o jaga rajokhor agului o chungno chubakha borok chungno explain rwkha norok bwskang ni salo haike no samung khaidi hinui Tripura blog ni set nung tamo khlai ang to khoroksa kuno khaya ang khoroksa chikon mikon news channel chalogoi no tongo norok nugui mankhana chini video ro norok check khaidi chung khoroksa kwrwi borok no chung je mansak thangthangui chubai tongo omhaike no norok tabuk comment khaidi fatfat ang tei sake o live stream off khainika norok bo jagani nai tong chungno comment khaidi chung tabo rajokhor agului o tongo chung oro ni simi ruwana rwnai gabodi bazar o sarikni 3ta ni simi chung gabodi bazar o chung donation khainai hambai sikla sakla nung chungno koroma bagui nini omsuk chubamung bai belai no ang no hambai maro tamoni hingke nung chungno chubai chung bwskang salo chung jesuk mansak chung lukurok ni bagui chung samung khainai nung bo jagani nai tong chungno kisa comment khaidi nungha paipili hambai maro chugya jora o nung chungno chubama bagui nini para boro ani para wngkha jompui jala o
norok tongmung chung bai kereng namo chungka chini number nai mano channel o rojak tongo. Chung tabuk belai no chugi angai tongo tamni hingke chini manai chung tabuk tin jona passion rok hanani bagai chung belai no chinta o tongo tamni ke tension o tongo. Ek number angkha khumbar debarma norok nuguni mankha je khumbar debarma bukha kapla angai bo tabo belai no miya hor bini buma chungno call khai horka je bini cherai thui kwbawi tongo kwbawi kusukma bagai thui kwbawi hinui chungno photo rok horka hingke chung naigana chung busuk jara tei bono thangai chubai manphino teisa haino hai chung thangnai sal kisa swkang chung bono chubai phaika 7930 taka chung bono chubai phaika chini manai khumbar no hingke 2 number wngkha tabuk je chini oliu debarma hinui je bohok kapla bono bo chung tabuk phataro rok hanan bagui chung belai no tension o tongo tei tei khoroksa wngkha chini ani sai okra wngui mano je chini bai je bukhukjuk suma je bai suma bo haino easily bemar manjagui tabuk bono phatar haste oro hana bagui ram puisa kwrwingui chungno kako koko khe belai no daily no saharwui tongo ani channel kisa ani video naidi au hambai nainai nini channel no chungno comment khai redi jekono ani video kaisa nini comment no nai ang nini follow khai rwano nini channel no ang Dubai o si bro nung Dubai o tongo na belai no hambai Dubai o tongo tei asuk chungno support rwma bagui tamni hingke chung chugia jora o haike support khailai hingke chini tipra sarok dati no hamui phaiano hinui ang kha khaio nung nini channel no chini WhatsApp o phano link ri rohori chini WhatsApp number wngkha 6909966796 o jaga o norok chungno send khai di chung nono follow khai rwano. Jotno no haino hai paifli hambai maru tamni hingke chugia jora o norok chungno support dui tongma bagui norok ni support bai chung tini unsuk jora tei chung chini tipra sana chubai manui tongo norok chungno support khaiyakhe chungbo chini tipra sani bagui chung samung khai mangala khamun kwbangma lukurok chungno sao norok jekono jaga thangka hingke tamoni bagui video clip khai tamoni bagui video tisa na chung abono chung uansukka hingke chung video khaimani abo kono chaya kwrui video khaimani reason abono je nugya rokno nugdi hinui chung phunukmani si norok chaya tongkha hingke chungno nakardi chung omake video khakhai chubamani chungno norok chajae hingke chungno tanai di okay sikla sakla nono hambai maru o phung kaham haino hai teisa. Chung mandai bazar o norok khoroksa bura no nukha na je mandai jephuru 1982 o jephuru mandai bazar সংগঠন ongo afuru o bura khoroksa a jaga o khibi kwlangmani tabuk bo o bura a bazar no tongkhu chung thangnai sal kisa swkang bono thangui puila chubakha tarpore chung haino hai uskango chung thangui bono bwkhnai rok rarwi sapan rok tui tukurwui chung bono ri rok pai kai phaika chung o baikhe chubai mankha hingke chung bwsuk chi bwkha tongthok. Ang tei bisi to kok saglaka ani time wngui tongkha yang thana bagui norok no tei bisiya 30 minute ni bisingo ang pairi nai o live no norok dati comment khai di boroni norok nai tong tabuk Dubai time 7:38 ani good ni di tini ang tabuk kisa bujigo do hambai sikla sakla no do belai no nung nini short time o phan nung chungbai kwrwngma bagui nono paipili hambai maru o tata nono do norok bo jagani nai tong fatfat comment khai di ang tei bisi tei 2 minute ni kok saglaka 2 minute wngkha ang live stream thagri sanai chung tabuk gabri bazar o thangna bagui chung kok rok salai naikana aroni je public rok bai je ayangni amchaini lukurok bai je committee rok bai norok bo jagani fatfat nai tong sadi.
khari jumte good morning khari lamsogo chini jora ni so jotno happy new year nono bo advance happy new year जों दिनै लाइभ खायमानि रिजनाव बनो चिनि मनाय खरकसा अलियो देबर मामुंगै जेरै 8 बोसोरनि जेरै बहक कपुला बनो जों बिनि बागै मिया राजाखर आगलिवा जों डनेशन खायका अंके जों दिनै अमायकेनो जों चिनि तिप्रासानि बाजाराव जों थाङै दंगो गाबदि बाजाराव नारक जों न जागा थाङै चुबानो मुचुं खांके नारक जों बाय चुबा फायमानो आ जागाव नारक बजागानि नाय दं जोंनो कमेन्ट खायदि फाट आं लाइभ स्ट्रिम अफ खायसिनायखा थांनानै टाइमङै दंखा Oi dara आंनि मोनाय ओइ दरा आंनि मोनाय सि हामबाय गिल्स बाइक 01 ब जागारि नाय दं नों जोंनो कमेन्ट खायदि फटफट नोनो लामसगो पहिलानो हेपी न्यू इयर एडभान्स helping now narok bojagan nai tong fatpat sadi ang tai bisi jorana liya o live no mathangna digi thangai tongo tamo ongkha kuno ya happy new year dara happy new year girls bike 01 no nung bojagani nai tong chungno comment खायदि tei nung chungwai kerengna muchungkha chini contact number naimano chini kokdung number wngkha 690999666796 tei ang repeat khainai haino hai jotono no 690996996796 Doro Oi dara kaham datang kaham no yang ani gana onora khartana no bui manai bo ongke bishal deborma bishal tripura official 22 nei norok no bui manai norok bono support khainai khaimano bisa kok tong sobo Halo jotono phungaham kesangma joraba jacket ka liat hota sab tong sabai ga deki sisa ara tam se like phaka mukhang super dra khana sitra batrang ja jotono happy new year advance khana to new year sobai nai ke chintini manai bazar thanglaya na sab manai bazar tong kisar mo khai sade comment khai sade chini monai chini jorani news je nai tonai rok no jotono hambai paipalai maro sab phunglai si jora bono logeri tongma bagai thank you jotono
tabo onar phai tongo no onar bai kok salaimanai. I think net slow khana comment ke chai tongo all comment de gana gisi cha. Tuan GST test tan paikha jadi ni dollar GST test tan paikha. Abo sabjan chur hoble. Sigla sagla khana mai sa khade dara i mai rok sai khoseng tap se fresh rong pai drop tik sa tong chalai nai chalamen pore seng go thangnai mandai bazar. Inke tata bon kok salai nai onar kok salai sinai. Jotongri kamu chungna ga bolei. Wah kesang mani wah. Buruk phongai se kesang ma jora rogo mane kebo live rong nai pian tokana. Tik sa to yang khaya na. Tai 10-15 menit pore phone ang khai nai dong. Tata ang khai na tabo ro. Jotono hai mai de jakadara mai se khochung nung bo jagani nai tong ki sagadi. Tai bisi jora nagla kha live mathana digi thangin dong ang norok fat comment khaidi. Tamung norok kebo norok ni bekhani kokrok share khaina mo chungke chung bai kwrwngui mano norok share khai mano ongya khaba kebo ni kami rok norok ni je amchai rok kebo hamyangui tongha hingke chungno sahorde chung phai nai phainai chung bini bagui bwswkjak tei chung chubai mannai. Chung ni jibu kwrui borok hai phano chung kwrui borok phano chini taibo kwrui borok tongo. Kebo phailiya live o hingke ang live mathagui rwswnai.